Estonia planuje udostępnić Szwecji przestrzeń w więzieniu w mieście Tartu i przyjąć do niego około 600 więźniów zgodnie z umową, która jest w trakcie negocjacji między oboma krajami. Projekt ustawy został przesłany do estońskiego parlamentu. Plan jednak wywołuje pewne obawy wśród estońskich służb. Peamised murekohad, mida meie näeme, on see, et Eestisse ei saabuks äärmusluse või rahvusvahelise organiseeritud kuritegevuse seostega inimesi. Näeme ka seda, et välisvange võivad hakata külastama isikud, kellel on seoseid äärmusluse või rahvusvahelise organiseeritud kuritegevusega. Dzięki umowie Estonia ma uzyskać około 30 milionów euro dodatkowych przychodów. Więcej szczegółów podał sekretarz generalny do spraw więziennictwa. Me pigem ei võta vastu ka selliseid kinnipeetavaid või võtta vastu selliseid kinnipeetavaid, kes siis on naised, lapsed vanuselt, et tegemist on siis kinnipeetavaga pigem selliste isikuvastaste kuritegude eest karistatud, narkokuritegude eest karistatud inimesed, kellel puuduvad sellised võrgustumise tunnused, et kes ei tohiks kujutada siis märkimisväärset ohtu nagu Eestile tervikuna. W 2023 roku liczba więźniów w Estonii po raz pierwszy spadła poniżej 2000. Szwecja z kolei chce zaostrzyć prawo karne, co sprawia, że jest mało prawdopodobne, aby liczba więźniów w tym kraju spadła w najbliższej przyszłości.